Şairniñ yuqusı. Yazğan Mehmet Nüzhet. Yaz aqşamı kök pek açıq, yıldızlar körüne. Tek teriday bir qaç bulut ufuqlarda sürüne. Deñiz dülber bir qızçıqday yata bundan azlanıp, qaray cerni tizlerine başın qoyıp nazlanıp. Az qıbırday, soñ bayıla, kene keçe özüñden. Süygülisiñ başqasından qızğandan bir cigitday. Yavaş çıqıp, kündoğuştan seyir ete bunı ay, suvğa tüşken şavlesi de bir kümüşday yaltıray. Aytasıñ, suv bek salqın da, sanki üşüp qaltıray. Yelken açıp bir qayıqqa oturğan bir qız, bir yaş, yaslanğanlar bir-birlerine, tirengenler başqa-baş. Ara-sıra qol uzatıp, deñizden suv alalar. Bazı deñiz köpügine közün tigip qalalar. Bu sırada bir yaş şair tamam deñiz çetinde yuqlay çalqa, çabuvlı bir deftercik de betinde. Qum üstünde ayğa qarşı bir ölüday serilgen, başı açıq, ayaq çıplaq, qolları da kerilgen, öz başına oyğa talıp oturğan soñ bu cerge, tabiatqa bir köz taşlap, şunı yazğan defterge. Kün kirdimi beşigine, başqalaşa tabiat. Üküm süre yer yüzünde başqa türlü bir ayat. Es, tatlı cel, talqın-talqın, es de sıypa yüzümden. Bayılayım şu defi-izday, men de keçip özümden. Es bu cerde biraz catıp, taze ava emeyim, az vaqıtta ğam-kederni mazılarğa kömeyim. Oquyan Mustafa Şansal.